Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Стадион «Спартак»-ы цы арӕзтадон къуылымпыдзинӕдтӕ рабӕрӕг, уыдон куыстыты ӕххӕстгӕнӕг аиуварс кӕндзӕн йӕхи хардзӕй. Цавӕр къӕпхӕныл сты ныридӕгӕн, уый тыххӕй минут фӕстӕ радзурдзыстӕм. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, Цӕгат Кавказы мӕнӕ хъӕбысӕй куыд хӕцынц ӕмӕ фӕсивӕд ӕнӕзивӕгӕй уырдӕм куыд тырнынц, ахуырадмӕ дӕр афтӕ тырндзысты. Цӕгат Кавказы интеллектуалон олимпиадӕ «Кредо знания» райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Мадзалы тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Ӕнӕ дзы бирӕ фӕсивӕд ис, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыдон дӕр ӕй зоной. Уый тыххӕй мӕ Чехов классик у ӕмӕ хаста алкӕддӕр хорздзинӕдтӕ. Островский ӕмӕ Чеховы классикӕ уыимӕ сфӕлдыстадон эксперименттӕ. Хӕдбар мӕскуыйаг театр «Фирс» республикӕйы аивадуарзджыты размӕ рахӕсдзӕн цалдӕр спектаклы. Медицинон кусджытӕн уӕлӕмхасӕн социалон фиддонты тыххӕй дзырдтой республикӕйы парламенты советы ӕмбырды. Амыдта йӕ фыццаг вице-спикер Тхостаты Мурат. Ныхас цӕуы медицинон кусджытӕй компенсаци чи райста ӕмӕ хъӕуы фондз азы чи нӕ бакуыста, фӕлӕ ӕфсӕддон службӕйы фӕдыл ивгъуыд азы дыууын цыппӕрӕм февралӕй дыууын фыццӕгӕм сентябрмӕ контракт чи бафыста, уыдоныл. Службӕйы фӕстӕ ӕртӕ мӕймӕ фӕллойадон ахастдзинӕдтӕ кӕимӕ фехӕлдтой, уыдонӕн ис фиддон фӕстӕмӕ мауал раттыны бар. В случае трудоустройства на работу в сельскую местность после окончания контракта также работник не будет возвращать доход регионального бюджета часть этой компенсационной выплаты. Парламентаритӕ сразы сты Брянскы областы Думӕйы фӕсидт премьер-министр Михаил Мишустинимӕ. Дзырдтой ма сабитӕ ӕмӕ гражданинты ахуырадон бартыл. Ныхас цӕуы ӕфсӕддон службӕмӕ, кӕмӕ фӕсидтысты ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы, уыдоныл. Федералон закъоны проекты фарс дӕр рахӕцыдысты. Данный проект закона вносит изменения в дополнение в части гарантии перехода с платного обучения на бесплатное по программам среднего профессионального и высшего образования. Необходимость принятия данного федерального закона обусловлена тем, что в порядке частичной мобилизации на военную службу были призваны лица рядового состава до 50 лет и младшие офицеры до 55 лет, многие из которых имеют детей, обучающихся на платных отделениях либо намеренных получить высшее образование. Призыв их отцов на военную службу может ухудшить для этой категории студентов и абитуриентов возможности получения образования. Социалон ӕмӕ фӕллойадон гӕнӕнтӕ, кусджыты разӕнгардгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ хуыздӕр куыстадон уавӕртӕ. Премьер Дзанайты Барис фембӕлд профцӕдисты федерацийы разамонӕг Касаты Таймураз ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны профцӕдисон змӕлды раззагдӕртимӕ. Ӕмбырды ахсджиагдӕр фарстаты тыххӕй Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн. Премьер-министр Дзанайты Барис фыццаджыдӕр фӕнысан кодта хицауады органтӕ ӕмӕ республикӕйы профцӕдисты ӕнгом ӕмархайды ахъаззагдзинад, сӕйраг нысан адӕмы цардхъомдзинад ӕмӕ куыстадон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. У нас работает трехсторонняя комиссия, оперативно решаются все вопросы проблемные, и поэтому я хочу, наверное, в первую очередь поблагодарить всех за этот конструктив, ну и пожелать всем дальнейшего, значит, результативного выполнения наших обязанностей. Профцӕдисты Федерацийы разамонӕг Касаты Таймураз ӕрдзырдта ӕртӕвӕрсыг къамисы пайдайы тыххӕй. Ныртӕккӕ арӕзт ӕрцыдысты кусӕг къордтӕ, сӕ фӕрцы куыстдӕтджытӕ, хицауад ӕмӕ профцӕдистӕм цы фарстатӕ сӕвзӕрынц, уыдоныл куыст ӕрцӕуы рагагъоммӕ. Мы отмечаем сегодня серьезные изменения в качестве оплаты труда в сфере культуры. Безусловно, там остаются шероховатости, мы работаем над этим вместе с органами власти республики. Мы сегодня видим качество изменения в образовательной сфере. Особенно нас радует, что сегодня в республике нет очередей в детский сад. Был серьезнейший дисбаланс в оплате труда в сфере образования, в сфере культуры, в других отраслях. по оплате специалистов, занятых в физической культуре и спорта. Там тоже мы сегодня, я благодарю правительство сегодня, нашли возможности, и этот дисбаланс сегодня выровнен. Остаются, конечно же, проблемы. Они серьезные, они волнуют сегодня и общественность, они волнуют наших профсоюзных и активистов. Но отрадно то, что в рамках трехсторонних комиссий мы сегодня очень активно работаем. Республикӕйы цӕрджыты социалон ӕмӕ фӕллойадон гӕнӕнтыл дзургӕйӕ фыццаджыдӕр ӕргом здӕхт ӕрцыд кусджыты разӕнгардгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ хуыздӕр куыстадон уавӕртӕ саразынмӕ. Дзанайты Барис дзуапдӕттӕг министрадтӕн бабар кодта фарстатыл бакусын ӕмӕ ӕмбырды архайджыты размӕ ног фӕндонтӕ рахӕссын. Основная масса вопросов решается и в системе здравоохранения, современное, новое оборудование практически во всех учреждениях закуплено, идет ремонты, значит, и также, соответственно, занимаемся еще рядом проблем, которые существуют, но они все в работе, и мы их все видим, это самое главное. Строятся, соответственно, объекты, довольно-таки современные, идем, значит, в ногу со временем, и поэтому все эти вопросы находятся на контроле. Сергей Иванович ориентиры эти ставит, и поэтому наш самый главный конструктив взаимодействия и решения всех тех вопросов, которые связаны с качеством проживания наших жителей на территории нашей республики. Цӕгат Ирыстоны профцӕдисты федераци у республикӕйы бирӕнымӕцон ӕхсӕнадон организаци. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ хӕссы регионы экономикӕйы ӕппӕт къабӕзтыл дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы райрӕзты институттимӕ республикӕйы ӕмгуыстады фарстатыл ныхас цыд хицауад ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы разамындимӕ ӕмбырды. Амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Регионы иумӕйаг проекттыл кусынц территориты райрӕзты фонд Дом РФ, Веб РФ, Кавказ РФ, территориты райрӕзты фонды механизмӕн фадат дӕтты ӕмархайдон арӕзтады архайджыты бартӕ сног кӕнынӕн. Дзуапдӕттӕг министр Моргуаты Константин куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕмгуыстад ӕвдисы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Кӕд 2000 дыккӕгӕм азы хӕдзарылхӕнгӕйӕ сайды чи бацыд, уыдон объекттӕ ӕхсӕз уыдысты, уӕд ныртӕккӕ та сты цыппар. Афтӕмӕй 100 адӕймаджы сӕ барты ногӕй бацыдысты. Дзанайты Барис ӕмбырды архайджытӕн бабар кодта алы объектмӕ дӕр лӕмбынӕг цӕст дарын. Есть уже конкретные решения с Фондом развития территорий. Также прошу с Дом РФ продолжить работу, связаться по направлениям всех. С ВПРФ такая же работа, у нас был конструктивный диалог. Ну и взаимодействие с Кавказ РФ, оно напрямую связано с нашей республикой, поэтому все инструменты также задействованы. Это строительство Мамисона, канатных дорог. Одним словом, весь комплекс должен быть решен. Стадион «Спартак»-ы хурыскӕсӕн трибунӕйы арӕзтадон къуылымпыдзинӕдтӕ цы хайы рабӕрӕг, уыдон ныридӕгӕн иуварс кӕнынц. Куыстытӕм йӕ цӕст ӕрдардта республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константин. Ныридӕгӕн уал халынц, раздӕр раст кӕй нӕ ныффидар кодтой, уыцы бетон. Уый фӕстӕ рахиздзысты мидӕггаг куыстытӕм, райхалдзысты ӕртӕ цӕхгӕрмӕ цӕджындзы. Ӕдӕппӕтӕй зӕрдӕхсаинаг хайы фӕзуат у 130 квадратон метры. Ӕппӕт аиппытӕ хъуамӕ аиварс кӕной фондз къуыримӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, цалдӕр боны размӕ интернеты бӕгӕдыгӕнӕн видеоӕрмӕг кӕй апарахат. Бӕлвырдӕй дзы зындысты арӕзтадон рӕдыдтытӕ. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ бетон ныккалыны фӕстӕ цӕджындзтӕ уӕзӕн нӕ бафӕрӕзтой. Моргуаты Константин ма бафтыдта ӕмӕ рӕдыдтытӕ куыстуат йӕхи хардзӕй кӕй иуварс кӕндзӕн. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та ныртӕккӕ стадионы цӕттӕдзинад у 60% бӕрц. Выговоры были сделаны и непосредственно техническому надзору, ответственному за этот объект, и руководителю управления капитального строительства за ненадлежащую организацию технического надзора на данном объекте. Выводы сделаны, надзор будет намного жестче. В целом на стадионе бетонные работы находятся на завершающем этапе. На восточной трибуне осталось не так много бетонных работ. Я думаю, что все бетонные работы будут завершены в течение полутора месяцев. На западной трибуне бетонные работы будут завершены примерно к началу августа. И пойдет уже отделка, монтаж оборудования, монтаж теневых навесов, гидроизоляция и так далее. Дзӕуджыхъӕуы цӕуы Цӕгат Кавказы интеллектуалон олимпиадӕ «Кредо знаний». Хистӕркъласонтӕ ерыс кӕнынц физикӕ, математикӕ, хими, биологи ӕмӕ информатикӕйӕ зонындзинӕдты. Ӕртӕ боны дӕргъы фылдӕр баллтӕ чи ӕрӕмбырд кӕна, уый фӕуӕлахиз уыдзӕн. Олимпиадӕ арӕзт цӕудзӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты радыгай. Мадзаларазӕг ахуырадӕн ӕххуысы фонд «Кредо знаний». Ни о какой физике, химии, биологии, о высоком уровне по этим предметам не может идти речи, если нет хорошей базовой математики. Уверена, каждый из вас увлекается математикой, может решать сложные задачки. Именно вам сейчас нужно заниматься так, чтобы вы могли развивать технологии и в IT-отрасли, и в биотехнологии, и в химических науках и так далее. Уверена, вы справитесь, сможете, у вас еще все впереди. Архайджытӕ сты дӕсӕм, иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ Цӕгат Кавказы федералон зылд ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Алы регионӕй дӕр фондз минӕвары. Сӕйраг нысан фӕсивӕды ргом зонадон архайдмӕ аздахын. Уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг уыдзысты дыууын ӕстӕм апрелы. Фылдӕр уарзын физикӕ, математикӕ, информатикӕ, уый тыххӕй уыцы предметтӕ тынг ӕууӕнч нырыккон сӕрды. Рамбылдтон республикон олимпиадӕ. Фыццаг бынат райстон, мӕ уый тыххӕй ӕрвыстой ардӕм. Фидӕнмӕ мӕ бакӕуджысты ацы дӕсныйӕдтӕ, уый тыххӕй ӕз уӕддӕр сӕвджын космический индустриямӕ. Ацы аз дыккаг хатт кӕнӕм йӕ ерыс. Олимпиада фондз предметӕй математикӕ, физикӕ, химия, биология, информатикӕ. Ӕмӕ зӕрдӕ рухс кӕны уымӕй Цӕгат Кавказӕй ӕнӕзивӕгӕй афтӕ куыд ӕрӕмбырд сты республикӕтой. Алы командӕйы дӕр фондз скъоладзауы иууылдӕр сты фӕстаг кълӕстӕй, стӕй семӕ иу ахуыргӕнӕг. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, Цӕгат Кавказы мӕнӕ хъӕбысӕй куыд хӕцынц ӕмӕ фӕсивӕд ӕнӕзивӕгӕй уырдӕм куыд тырнынц, ахуырадмӕ дӕр афтӕ тырндзысты. Райдыдта ученик года конкурсы республикон къӕпхӕн. Кадджын мадзал архайдта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Сӕйраг хӕс курдиатджын фӕсивӕды фыццаг къахдзӕфтӕн фылдӕр фадӕттӕ аразын. Ӕххуыс сын кӕнын наукӕ, спорт, сфӕлдыстад, фӕсивӕдон политикӕ, ӕхсӕнадон куыст ӕмӕ бархиондзинады къабӕзты. Конкурсы архайджыты нымӕц фӕндзай фараст адӕймаджы. Сты фыццаг ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ республикӕйы алы районтӕй. Очень рада, что попала в финал. Я буду стараться стать лучшей. Моя семья меня всегда поддерживает. Маме всегда задаю много вопросов. Она говорит, что я очень любознательная, но ведь я хочу пойти по ее стопам и стать врачом, как мама. Именно вы сейчас, дорогие ребята, можете разрабатывать программное обеспечение, разрабатывать технологии. У нас впервые в этом году проходит чемпионат высоких технологий, мы участвуем в нескольких компетенциях. И вот пробуйте себя в разных направлениях, у вас есть поддержка ваших замечательных педагогов. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ныр зонынц информацион тыгъдады хи куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы, уый. Киберӕдасдзинады урок сын амыдта нымӕцон рӕзты комитеты сӕрдары хӕдивӕг Хъуылаты Маринӕ. Радзырдта цӕстфӕлдахджыты фӕлитой миты тыххӕй, куыд ахсджиаг у ӕнӕфӕсайгӕ парольтӕ аразын, уый тыххӕй. Диалогы хуызы скъоладзаутӕ сӕ фӕрстытӕн райстой дзуӕппытӕ. Первый раз я присутствовал на таком уроке и узнал достаточно много нового о кибербезопасности и грамотности в сети, интернет-сети. Я считаю, что важно и не только для старших, но и для младших классов тоже проводить такие уроки. Это всероссийская акция, и согласно этой всероссийской акции уроки проводятся ну, на постоянной основе и проводятся в разных школах. Хотелось бы получить больше обратной связи, так скажем, от педагогического сообщества и проводить больше уроков, потому что, как вы понимаете, информационная безопасность в информационном пространстве – это основа или, можно сказать, большая часть нынешней современной безопасности для молодежи, для всех людей. Посмотри на их лица акцийы архайынмӕ Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр курдиӕттӕ исынц. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты портреттӕ ӕвӕрд цӕуынц горӕты рекламӕйы фӕйнӕджытыл. Курдиат бадӕттыны фадат ис дыууын ӕстӕм апрелы онг. Акци сси традицион, аразынц ӕй ныр ӕртыккаг аз. Алы аз дӕр нын ӕхсызгон вӕййы, нӕ дедушкайы нын кӕй ныцӕуынц плакаты, уый. Стӕй афтид мах дедушкӕй нӕ, фӕлӕ бирӕ адӕмы. Алкӕмӕн дӕр, конечно, уый у ӕхсызгон. Уымӕн сӕ цард радтой мах тыххӕй. Тынг бирӕ адӕм нӕм цӕуы ӕмӕ алкӕй курдиат дӕр нӕ бон сыххӕст кӕнын ӕвӕццӕгӕн нӕ уыдзӕн, фӕлӕ йыл архайӕм, нӕ бон куыд у, уымӕ гӕсгӕ. Нӕ цы хъуыддаджы мидӕг лӕггад кӕнӕм, уый алцыдӕр у лӕвар, чи нӕм ӕрбацӕуы, алкӕмӕн дӕр нӕ бон куыд у, ахӕм ӕххуыс кӕнӕм, цӕмӕй сӕ хистӕрты къамтӕ уой горӕты. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты дзырдтой дыгурон поэзийы бындурӕвӕрӕг Гуырдзыбеты Блашкайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Йӕ фыццаг уацмыс ныффыста ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕрон 1930 азы рухс федтой йе мдзӕвгӕтӕ ӕмбырдгонд ӕмӕ комеди «Адули». Афӕдзы фӕстӕ та рацыд ирон фольклоры бындурыл фыст поэмӕ «Сӕхи рӕсугъд». Блашка ӕфсӕддон куыстыл ӕнувыд уыдис, йӕ мӕлӕт дӕр ӕфсады ссардта. 1905 азы Японы хӕстмӕ барвӕндӕй ацыдис ӕмӕ уым знаджы нӕмыгӕй фӕмард. Поэты цард рауад цыбыр, фӕлӕ ирд. Мадзал сарӕзтой наукӕйы бонты фӕлгӕты. Студенттӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, бакастысты фронтӕй йӕ бинонтӕм цы фысджытӕ ӕрвыста, уыдон. Гурджибети Блашка ӕй хъӕбӕр устур ном мах культури ма нӕ хъӕбӕр фӕндуй, цӕмӕй нӕ ӕригон фӕсевӕд хуӕздӕр ин зононцӕ ӕ цард, ӕ гъуддӕгутӕ, ӕ менеугутӕ. Ӕма мӕнӕ ачи бон радзордзинам, куд ӕ цард, уотӕ е ци гъуддӕгутӕ кодта царди медӕги, уонӕбӕл. Ма уобӕл айдагъ Блашкабӕл нур нӕ дзорӕн, фал дзордзинам кӕци рӕстӕги цардӕй, ци гъуддӕгутӕ цудӕнцӕ. Ӕма уой фӕрци айдагъ Блашкай цард нӕ базондзинан, фал мӕнӕ ечи рӕстӕги кӕци адӕм цардӕнцӕ, уони гъуддӕгутӕ хуӕздӕр базондзинан. Фысджыты цӕдисы та ӕрымысыдысты Расул Гамзатовы. Сӕрмагонд мадзал снысан кодтой фыссӕджы ӕнусон юбилейӕн. Фембӕлд архайдтой ахуыргӕндтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ фӕндзайӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Дзырдтой стыр курдиаты хицау поэзи райрӕзтмӕ цы стыр ӕвӕрӕн бахаста, уый фӕдыл. Ӕрымысыдысты Расул Гамзатовы архайдимӕ цардӕй ист цаутӕ. Бакастысты сты йын йе мдзӕвгӕтӕ. Ирыстоны ирон ӕвзагмӕ тӕлмацгонд ӕрцыдысты Расул Гамзатовы дыууӕ чиныджы. Куыстой сыл зындгонд ирон поэттӕ Хъайтыхъты Геор, Дзасохты Музафер, Хуыгаты Геор ӕмӕ ӕндӕртӕ. Расул Гамзатов стыр аргъ кодта Хетӕгкаты Къостайӕн. Расул Гамзатов иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ уыди Ирыстоны. Ирыстон бирӕ уарзта. Къостайы йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ хӕстӕг райста йе сфӕлдыстад, йе мдзӕвгӕтӕ, йӕ поэмӕтӕ, йӕ кадджытӕ ӕмӕ йӕ хуыдта мӕ фыд, зӕгъгӕ. Расулы ӕмдзӕвгӕтӕ уӕд ратӕлмац кодтой нӕ хуыздӕр поэттӕ. Абон мах дзурӕм Расул Гамзатов ӕмӕ Ирыстон, зӕгъгӕ. Нӕ фембӕлд у фыст цӕдисы еу тыххӕй ардӕм ӕрбахуыдтам фысджыты, ахуыргӕндты, журналистты, аивадиртасджыты ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъоладзауты. Цӕмӕн? Уадз ӕмӕ ӕрыгон фӕлтӕр хъуамӕ зоной, цы ахастдзинӕдтӕ нын уыди нӕ сыхаг республикӕты минӕвӕрттимӕ, сӕ фысджытимӕ, сӕ поэттимӕ, уый тыххӕй ма мах хъуамӕ нӕ сыхӕгтимӕ цӕрӕм ӕфсымӕрты цардӕй, сыхӕгты цардӕй, хӕларӕй, кӕрӕдзи мбаргӕйӕ, ӕмӕ нын уӕд размӕ цӕуын дӕр ӕнцондӕр уыдзӕни, уӕд нӕ фидӕн дӕр рухсдӕр уыдзӕни. Хӕдбар мӕскуыйаг театр «Фирс» Цӕгат Ирыстонмӕ сласта цалдӕр спектаклы. Аивадуарзджытӕ сценӕйыл фендзысты Островскийы «Гроза», «Потерянное время», «Аргъау» ӕмӕ Чеховы «Чайка». Актерты хсӕн нӕ не мзӕххонтӕ дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Спектаклы размӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Театрдзаутӕ базонгӕ уыдзысты дыууӕ заманимӕ. Равдисдзысты сын рӕстӕджы бастдзинад, дунейы зындгонд драматургты пьесӕ нырыккон цӕстӕнгасимӕ, адӕймаджы зын хъысмӕт, йӕ бон йӕхи царды ссарын кӕмӕн нӕу, фӕсмон кӕны йӕ ӕрыгон бонтыл. Абон ӕрбацыдтӕн фенын ног спектакль. Цы хорздзинад ын ӕрбахӕсдзӕни, цы миниуджытӕ нын бамондзӕни, мӕ фӕнды фенын. Мӕнӕ дзы бирӕ фӕсивӕд ис, мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыдон дӕр ӕй зоной. Уый тыххӕй мӕ Чехов классик у ӕмӕ хаста алкӕддӕр хорздзинӕдтӕ. Ӕмӕ мах адӕм дӕр сӕ куыд исой сӕхимӕ, афтӕ мӕ фӕнды. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты сценӕйыл пьесӕ «Чайка» равдыста мӕскуыйаг хӕдбар театр «Фирсы» труппӕ. Къордӕн бантыст аивадуарзджыты сцымыдис кӕнын, мидис раст рахӕссын. Актерты хсӕн ирон фӕсивӕды минӕвӕрттӕ дӕр сурӕт раргом кӕнын хатгай уайтагъд нӕ рауайы, фӕлӕ хъайтарты удыхъӕд бамбарынӕн актертӕ бӕстонӕй бакусынц. Зацепиться за что-то, что может быть в этом человеке, в этом персонаже, в этом образе важным. Это может быть, как, не знаю, человек ходит, например, походка, или как говорит, или, может быть, какая-то внешняя особенность, там, не знаю, жестикулирование, что-то еще. Мне нравится этот дед. Он в отставке и живет, как ему хочется. А я, Хетаг, стараюсь так делать в повседневной жизни. Наверное, вот в этом наша схожесть. Чеховы уацмыс бирӕ хӕттыты ӕвӕрд ӕрцыд алыхуызон театрты, цыма ис ногдзинадӕй бахӕссӕн. Режиссер Муриты Алыксандрӕн бантыст спектакль сдиссаг кӕнын. Авд азмӕ театр Фирсӕн фӕзынд йӕхи театрдзаутӕ. Фыццаг хатт пьесӕ равдыстой Мӕскуыйы, хӕрзӕрӕджы та Дзӕуджыхъӕуы. Текст Чехова, который остался, он абсолютно неприкосновенен. Вот он как есть, так и есть. И, на мой взгляд, хорошо получилось то, что он звучит абсолютно современно, как будто вот сейчас на улице или дома разговаривают люди сегодня, в 23 году, текстами конца 19 века, и это не бьет по уху. То есть это абсолютно все понятно. Чайка уӕлдай ирон сценӕйыл Островские, Дамы, ведьмы, собачки, Гроза ӕмӕ Потерянное время аргъау. Театры гастрольтӕ ахӕсдзысты Хуссар Ирыстоны. Актерты ныфс ис зындгонд классик ӕмӕ театрдзауты ног хуызы ӕнкъарӕнтӕ райхалын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Отараты Зоя, Дудайты Артур, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хабӕрттӕм уырыссаг ӕвзагыл кӕсут фараст сахатыл. Стауын зӕгъын хӕрзизӕр.